Tongcin khua minthanna le mite i phawknapi pen ahih leh a sak minthang Lunglen Kawl ahi hi. Hih Lunglen Kawl tangthu, hih Mualpi tangthu pen a tomkim takin ah ngaisuk ding hi hang. Lunglen Kawl omna mun ahih leh Tongcin gam a huap sung hi in ah, khua panin ah kilometer 2 kim khawnga gamla hi, gamla lo hi. Lunglen Kawl ah ken dangte etlawm mahmah in ah, a dei a dei, a dan a danin kiphah zihziah in kiciangto dimdem hi. Dei khatna pen a niam lam le a masa pen, tua pen Khilpi dei kici in ah, dei nihna pen Suangvang dei kici in, dei thumna pen Phialphiah dei kici hi. Sun le zanin phialphiah om den hin kigen hi. A dei lina pen Sihpi dei kici hi. Tua danin suang pen ta inn danin ah a dei a omto dimdiam hi i ci khin ve. Hih Lunglen Kawl etlawmna le melpuak zia a tamzaw Tongcin khua pan kimu thei pen hi. Khuakim khuapamte hazat ding zah khop leng a etlawm kawl kente ahi hi. A ken kim, tua a kawl kim, a nawl, a pang, a nunglam cihte ah Haicin khua, Suangbem khua, Kawlnuai khua, Tualkhiang khua cihte le Pangmual khuate om dimdiam in tuate in kimkot hi. Hih Lunglen Kawl kimah a teng khuate gamgi kician takin ah Kawl kumpi in 1943 in hong bawlsak hi. Hih gamgi bawlna pen Kawl lai tawh a ki-at ngiat hi a, khuakima om khuahausa a pilvangten kikem tek hi. Tua tawh kizui in Haicin le Suangbem gamgi Tangha lui, Suangbem le Tongcin gamgi Tuaitung lui a paito in Nahtang lui donga kikhungto, Tongcin le Pangmual gamgi Tuililang lui, Pangmual le Kawlnuai gamgi Bualtal lui, Kawlnuai le Tualkhiang gamgi Hai lui, a kawl tung lamah gamgi ciaptehna i pu i pate hun pek pana suang a kiphuh zong om lai hi, cih na gen ngei uh hi. Khuataw lamah Mimbung, Hiangmun le Teikhang khuate tawh kigamgi in Tuisa lui, Sinzawl tawh gamgi in Tuivai lui cih dan ahi hi. Hih kawl thupi le etlawm mahmah a gam neite khua, Tongcin khuaten a khiatna neitakin a min na phuak uh a, tua min pen Lunglen Kawl ahi hi. Tedim pau lenin la ding hi leng kawl cih pen ken dang cihna hi. Bang hangin Lunglen Kawl kici hiam? A tunga dotna i gen ma in ah, hih kawl, hih ken in pen min tuam na nei ngei in ah, min tuam a na neih ngeite pen khatna Putek Kawl ci-in, hih Lunglen Kawl ah pen dawi kungpu kici ahih kei leh dawi putek khat na teng ngei ahih manin ah, tua hangin ah mi pawlkhatte in ah Putek Kawl, Putek Ken zong na ci uh hi. Hausapi Kawl. Hih Lunglen Kawl a dawi tengte pen thudot upa ahih kei leh thuvaihawmte in na kinei in ah, dawi putek pen khat veivei ciangin ah, dawi cia kisam ngam lo ahih tak ciangah hausapa, hausapu ci-in kisam in ah, hih dang lai Khristian i suah ma-in hih kimaten hih taka dawite pen thudot a na nei theih manin ah, hausate, i hausapute ci-in na kisam in, tua hangin ah mi pawlkhatten Hausapi Kawl zong na ci uh hi. Tun hih kawl min taktak hong piankhiatna a khuami le sate le a kawl thu tawh kisai thudik a thei cian pen Tongcin vontawiten hih a nuai-a bangin kong pulak uh hi. Dawi putek tutphah. Hih kawl a Gopimual khungah mun zang ah suang kiciang sang zekna mun khat, a sang zidokna mun feet pi 15 kim khawngah a sang, a sungah dawi putek tutna, tutna dan chair, hih kingap theihna dan suang kilemto in ah, a tutna suang pek a nungah kingapna zong a suang omin, a banlang nih kingakna suang, a khesikna ding munah zong suang le a taklampang mai ngatin, dumbel cinah vaibel hih vaizatepnate koihna ding suang cih bangin kiciang linlen hi. Kum simin khuakhal hun ciang khua hong khal ma deuh inah hih putekpa tutna mun kim tenga kiak keu, lopa keu, gamkat ding ciang a lauhuai ding teng pen amah le amah inah kikangin kihal siangin ahi hanginah mundang meikangin peh ngei loin amah le amah inah mei tawh kisiansuah den kei hi ci zong na gen uh hi. Hih Lunglen Kawl tawh a kimaingatin pen Mizoram ah Momrang Kham cin, Momrang ken sawh lo le maw, Mizoram le Lungthul Kham Kawl, Lungthul ken Manipur ah om hi. Hih Kawl thum a teng dawite pen khat veivei ciangin na kido zelin khat vei ciangin ah na kikaikhawmin a na kimuh hun zong om zel hi ci-in kigen hi. Lunglen Kawl a Dawi Putek in tapa tangval khat nei in ah a zi dingin Mawmrang Kham, Mawmrang Kawl i cih sawt lo ding maw, Mizo gamah nungak melhoih mahmah khat pi-in Tuaitung va pi uh hi. Monu pua in inn lam hong ciah kik uh a, Putekpa omna mun a tun dek kuan petmah un ah luinak khatah kiatsuahin sisak kha uh hi, a mopinu uh. Hih banga Mawmrang pana a pi uh monu kiatna lui pen monu min tamin Tuaitung lui kici a, tuni dongin hih lui min hi den suak hi. Hih Tuaitung lui pen Tongcin le Suangbem gamgi lui hi pah hi. Hun bangtan hiam a pai khit ciangin tua Putekpa tapa zi dingin Lungthul Kawl ah nungak melhoih mahmah khat va pi leuleu uh hi. Tua Lungthul Kendang mualpi panin nungak khat va pi leuleu uh hi cihna hi. Hih hunin mawman dingin sial tam cih taka tam na pia uh a, a sial kaihte uh khat le khat a mei kipet kha lianga a banbanah a golh diudeu uh ciangin Lunglen Kawl panin ah Lungthul Kawl kikal kibat mitmet in ah ding zo hi na ci uh hi. Hih mawman dinga a piak uh sialte a kaih lai un a totkhak lampi uh pen Kawlnuai khua le Tualkhiang khua kikala mual kikham a dung a omsuk khat tua na tawn uh in, tuni dongin tua mual pen Sial Lamtang a kici den hi suak hi. Hih banga pagong zi nei lo Dawi Putekpa tekkun dong lungleng takah a na tenna mun le a tapa zi ding a mo a pi nangawn uh khuaikha in a na sihsakna mun uh a tenna mun Kawl ken a etlawm mahmah pen Lunglen Kawl ci-in a kiphuak ahi hi. Hih Lunglen Kawl a dawi omte pen khat veivei ciangin Tongcin khua sungah nungak hel khawngin hong vak khia thei zel uh hi ci-in na gen uh hi. Nungak hel a a hawh uh ciangin meivak omna lam pen nungngat uh in a mailam uh kilangsak ngam lo hi. A ciahkhiat ding uh ciangin sumtawng a khen uh ciang dumde bangin a tangin lengmang ziau uh hi. Khat veivei ciangin Lunglen Kawl a dawite puanpho, a puansan, a puankang cih dante khawng Tongcin khua panin zong kigalmuh thei zelzel hi. Khat veivei ciangin Lunglen Kawl a dawite in numei zingan sukna sum peuh na selsak uh in na phin zel uh hi. Zan khat pa phungkhaite sum a phaitam huan uh a, guapi kawm lakah na selsak uh hi. Gua kawm lakah na hensuk uh hi. Tua ciangin Pi Vung Khuangai muithal a khaukhek laitakin pen koih kawisakin, ahih kei leh khin tung pana suangtat, suanggolpi khawng deihtakin a hong dengsuk ek cih dan khawngin a na gamta thei zel uh hi. Kum 1976 June kha in Pu Go Gin kum 18 a pha khin mi khat pen lupna lumden mi khat hi in ah khatvei pen hong mang hi. Khuasung mite in gamsung mun tuamtuam ah zon theihna mun tengah ni bangzah hiam a kizon hangin kimu zo mahmah lo hi. A tawpna ah khuangpi, khuangneu, khuangta tumin Pasian phatna la sakawmin gamlak mun tuamtuam a kizon ciangin Lunglen Kawl tawlam ah lopa a mat zihziah le a paina sulnung muh theih khat hong om a, tua zui-in a kipai ciangin tu laitakah singlamteh a omna mun phak ma deuh Suangnuam pana a gamla lo a khang deuh nisuahna lampang Tuaitung lui lam nga in kuaktangin na om mawk hi. A lamdang mahmah khat ahih leh hih putekpa in ah tua a sulnung a kizuih ciangin ama mai-ah singkung lianpipi om mah ta se leh pelh lo in ah tua singkung a tungah kahto kantan cih danin a mai-ah suang lianpipi om hi mah ta se leh tua suangpite pen pelh in a panga pai cih om loin khosang om mah ta se leh a tungah kah in ah tuate kantan ngiatin pai ngiatngiat cih thu pen lamdang kisa mahmah hi cih bangin om hi. Tua thu pen Lingthuk a siampu ahi Thang Khua Thawng a kidotna panin aman bangci gen hiam cih leh siampupa in, na mizonpa un Kawl a tua kena a tengte khat zi-in nei a, tanu khat le tapa khat nei uh in, tua a taten amah pen a hong pi dingin hong pai ahih manin ah damin na mu ding uh a, ahi hangin ah guaktangin na om dingin a puansilhte na mu kei ding uh hi, ci hi. A cih bang ngei-in a puansilh loin guaktangin mun khatah na om takpi hi. Hih banga lupna ngakah a lumden putek khat tua bang mun dong a na tun theih pen Tongcin khua mipite in a zak uh ciangin lamdang na sa mahmah uh hi. Tongcin Baptist Pawlpi a kiphuh zawh kum 75 cinna Diamond Jubilee lopna kum 1987 October ni 9 pan ni 12 sungin kibawl a, hih hunin Jesu min tawh gamlakna Khristian kumpi gam zaisakna ding ci-in Lunglen Kawl a hih Mualpi a dawite kumpi gam pen Jesu min tawh kilaksak a, Pasian sathau nilh ahi Reverend Lian Khua Siam hong nusia khinta. Amah in dawite hawlkhiatna le amaute tungah gualzawhna thusamna thupitak hong neihsak hi. Tua ni-a kipan Lunglen Kawl a dawi kungpu kawl i cih tua kenpi pen Jesu Khrist tenna mun le mual hita hi, cih ciaptehna in singlamteh kiphut khin zo hi. Hih singlamteh kiphutna nuai-ah a foundation ah Lai Siangtho zong kiphum hi. Hih Lunglen Kawl pen mihing khuatheih pat tung pan tuni dong a na kem, a na zun le Jesu min tawh a na ap ahi, Jesu min tawh gualzawhna a na pulak Tongcin khuate ahi uh hi, cih leitung vannuai mi khempeuh in thei tawntungin na zahtak tawntung uh hen. Lungdam lua ing. Sian Sung Laizom, Simlei Vannuai, Tongcin Vontawite hanciamna tawh hih tangthu a za thei ihi hi.